Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak preokupa ho krize kombustivel, tanba fó impaktu mós ba eletrisidade. Sesta-feira, loron 9 fulan Juñu tinan ne'e, Primeiru-Ministru ba jornalista sira hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál katak, kuandu mina la iha, maka fó afeta diretamente ba liña eletrisidade, movimentu transporte sira sei paraliza, inklui mós ba atendimentu saúde iha ospitál sira. Tanba ne'e, xefe oitavu governu konstitusionál ne'e husu ba Ministériu Petróleu atu haree didi'ak problema ida-ne'e. Mina la iha, mina la iha. Pesa mós agora ema, o jerrycan ba trankadu iha estasaun sira. Mas iha konferénsia de imprensa ida, autoridade hatete katak mina sufisiente. Dala barak sira hakarak sira-nia mina foni, entaun sira laku ba tinan ida-ne'e ba ema ba nadodon ba. Entaun ita Timor dala ruma ne'e ita be rona informasaun ida la loos mak ita pániku demais, ne'e. Dala ruma background rutin ida ba ita ne'e tuk malu fora tanba ita. Situasaun ne'e la iha. Mas kuandu iha, naturalmente, ita-boot sira sei hatene, i governu tomak la buka husik ita-nia nasaun. Ita-boot sira imajina, mina la iha ne'e, eletrisidade la iha, motór la iha, la la'o, kareta la la'o, ne'e paraliza país, ne'e? Ne'e imposivel. Ospitál sira labele funsiona, tanba eletrisidade la iha, jeleira sira sasán dodok hotu. Imajina saida sira la iha. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós husu ba públiku atu labele pániku ho situasaun stok kombustivel la iha ne'e. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.